Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Jason Bantoi doid abal ai Kadazan dongosuvab diti tadau kotohu 17 vuhan ko-1 2024. Ningkokoton hizud id Sabah. Gisom di jam kavahu kosuvab diti kakal do 99 ginumu tuhun mogigizon i nompitan hizud mantad 42 paganakan kakal pongumohig id duvo hongkod pondohian namot PPS id pogun diti. Tumanud kopoihaan do Sekretariat Tinan Kuasa Poguhudan Kosusaan Sandad Pogun JPBN Sabah, id uvang tonini paitan soginumu 30 tuhun kakal pinoizon id PPS SMK Pamol, namot 69 tuhun kakal pinoizon id PPS Hamin Ponikon JKKK Kampung Kokos. Izioho nopo ngaavi diti nga mantad do 29 kusai nosukod, 30 koonduan nosukod om sompi 20 dazanak kusai om tondu. Di koniab duvo PPS tinutub, iho nopo nga PPS Hintun Togumu Guno Beluran om PPS Mosogit Nur Iman Kampung Sungai Memanjang Sandakan, di poguhui diti sompi pinopoizon 14 om 161 tuhun mogigizon. Kopion do toun vagu Sina i maso dumonto diti, pinopotihombus o kopolintaan pogun do koubasan monohuod tuhu mondou kumaa do tokong om koisaan tuhun mogigizon Sina id pototongop Sabah. Soginumu 1.5 lizong linggit pinoobi toun diti montok kapatakan tohuod i pinazu mantad po di 4 toun nakatahib. Ababazan kapatakan tuhu mondou toun diti pinoimagon di Montili Kousinan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, minoobi di vozon Montili Datuk Seri Panglima Hajiji Noor. Kapatakan tuhu mondou diho pinotimpuun miampai do zon tanga disan kotonobon i nakaanjul id hongkod konvensyen sompomogunan Sabah. Dalam masa ini, masyarakat memahami bahawa Kerajaan Negeri Sabah, GRSPH ini selalu menitik berat bahawa kita harus bersatu dalam pelbagai agama dan bangsa. Yang penting kerajaan ini dapat membawa kemajuan, ya, Sabah Maju Jaya lah. Dan sebahagian ini adalah matlamat pembangunan modal insan, bukan saja melalui ekonomi, tapi melalui kebudayaan juga. Pataakon nogi tohuod diho kumaa tokong om koisaan tuhun mogigizon Sina id sizam zon pototongkop pogun. Ponguzuvan Festival Teknologi Totomou om STEM Biodiversity id kalalahano online Nazatan Kabansaan 2023 kaanu papaabal poinhab binalajalan om toihaan kogompit sandad pososoihi id tatanga do puusikul om susumikul. Kiguno o kopointahangan diho tu sinakagon tongomuhok i momuan do pogun id timpu mikot, insan-insan kaanu papatanog kounalan tinagas do sandad pososoihi. Mantad diho minoboos i Montili Ontodonon Tinagas om Sandad Pososoihi Nik Nazmi Nik Ahmad, tomoimo o boogizan komontilian sumokodung nunu nopo pimpagatan popointutun tinagas do sandad pososoihi id pomogunan Malaysia diti. Noboos di Nik Nazmi iti id pason kopiondot pangaan kapatakan vava kumaa di nakahantoi id Festival Teknologi Totomou om STEM Biodiversity miampai online Nazatan Kabansaan toun 2023 id SMK All Saints Kota Kinabalu. Susumikul pangaan takavas himo SMK All Saints i Nathaniel Santana Rajan nopihi bontugan id piboian tudizo teknologi totomou kopiondot festival nokomoi. Sejak dulu lagi, masa saya kecil, saya memang sangat minat terhadap sains lah. Dan saya banyak baca buku tentang sains juga. Dan dalam YouTube juga saya suka tonton video tentang sains. Jadi, itu bantu saya dapat jawab soalan-soalan dalam kuis. Hobi 60,000 susumikul id pototongkop Malaysia minampazat do festival nokomoi, vokon suvai kituduvan mongiho kozo do susumikul do kaanu mamalati ahal hinasu global om kosimbanon kozuvan tavan. Kinotongkizadan di tongotiagak Tan Sri Rasan Majanun RM Jasni, tivanon kumaa di mohoingon tagazo pogun Sabah Tun Juhar Datu Mahiruddin, opiumanan kozo okon nopo ko id tatanga do tanak om paganakan tagazo di tongotiagak nga nogi id tatanga do tambahut, buuan politik om tuhun mogigizon pososoihi tu kovosian om sakadai disido kumaa pogun om pomogunan Malaysia. Ontok tu bungo do RTM id hinominon di tongotiagak Tan Sri RM Jasni id Keningau, kinomoi i tongotiagak sabaagi ikon buuan kumaa tuhun mogigizon ngaavi' hobi no do suku tinau Murut id sokid pogun diti. Kita kehilangan seorang pemimpin yang berkaliber dan pemimpin yang kita sayangi, yang banyak membawa pembangunan dan sejarah negeri Sabah yang ada di negeri Sabah di negara Malaysia ini. Tan Sri merupakan satu ikon lah, yang ikon bagi pemimpin di negeri Sabah, khususnya di Keningau. Dan saya mengenali beliau kerana ada kaitan keluarga dengan isteri, dan saya juga selalu bersama beliau. Memang kami sedia maklum bahawa beliau adalah salah seorang pemimpin dari suku kaum Nabai di kawasan pedalaman Keningau. Dan kami sangat menyanjungi beliau kerana beliau adalah ikon kami dalam KDM ini. Dia selalu cerita tentang rakyat. Dan dia buat banyak buku, arwah ni, almarhum ni, banyak buku. Buku yang berkaitan dengan sejarah, seperti sejarah Mat Salleh, sejarah Antanom. Beliau juga membuat beberapa buku berkaitan dengan politik dan ekonomi, politik dan perpaduan. Tongotiagak Tan Sri RM Jasni vahu 17 toun hinosok id Tanah Pamahabangan Tuhun Islam Vatu 29, Lahan Tenom, Keningau, di minsosodop koniab om nopihihaid nadadi do ADUN Bingkor ontok 49 tu 15 nadadi Puu Dewan Negara sohinaid duvo pangaan id piahatan 1922 gisom 1926, suvai ko nokotoinahaid sabaagi mongingia om pinakalaja id Radio Sabah id piahatan 1960 gisom 1962. Hobi 500 tuhun mongingia, susumikul om bagas susumikul pinoposindak panandakan kohitan toun ko-67 do Maktab Sabah. Minoboos i ponovohi mohoingon Maktab Sabah, Datin Samsiah Al-Malik, maza panandakan diho kaanu mongia do puu sikul om susumikul momuginavo susuzan do sikul. Ogumu buuan tuhun mogigizon, puu akademik, tinimungan profesional om puu ponginopuan hinodi do Maktab Sabah mantad po di kotuidong iho do 16 vuhan ko-1, 1957. Noboos di Datin Samsiah iti kopion dot lamai panandakan Tadau Maktab Sabah 2024 id Maktab Sabah Kota Kinabalu. Lamai diho pinaimagon di bagas susumikul Maktab Sabah toun 1995 gisom 2002, Bashir Ahmad, i nadadi nogi do pinopoimpuun kumaa babazan Honouring Our Legacy. Minoboos zosi do sikul diti nadadi sikul pangaan takavas kopolintaan ko-1 id pogun Sabah mantad di kotuidong iho om nokopomoho di ogumu buuan. Id lamai diti pinapatak nogi tutungkap poimbida kuminaa di bagas mohoingon Koisaan Mohoing om Mongingia Maktab Sabah, Datuk Fatimah Shahra, om bagas mohoingon Maktab Sabah, Datin Seri Panglima Datuk Dr. Nundia Alias. Maganu pinggisaman o Universiti Teknologi Mara, UiTM, laan Sabah do papavakas kabaahan kopinginopuan maza babazan mobiliti susumikul sompomogunan miampai do Universiti Dharma Andalas, UNIDA, Indonesia. Babazan diho papaangkob tapanazan miaga do bengkel modul kopinginopuan, papabontok ponginopuan om kosoimban koubasanan, om nogi popogompit hobi 50 susumikul mantad duduvo universiti id ponontudukan do popopoinobos Fakulti Poguhudan om Ponginopuan UiTM Sabah. Tumanud Direktor UiTM laan Sabah, Profesor Madya Dr. Rosita Uji Mohamed, pinggisaman i papanaun diti mipahud miampai tuduvan do UiTM montok mamadadi do universiti ointutunan vinoun id kaganan koponginopuan oikot toun 2025. Kerana pada saya, inilah merupakan satu titik tolak untuk kita mencapai gagasan universiti ini sendiri untuk mencapai status globally renowned university, ya, pada tahun 2025. Jadi, saya kira tidak lama lagi. Dan pendekatan yang kita gunakan pastinya menggunakan fakulti sedia ada. Kedua-duanya ialah merupakan pengurusan pengajian, perniagaan. Maka saya mengingat bahawasanya untuk kita mencapai status negara keusahawanan pada tahun 2030, ini adalah merupakan aspirasi mikro yang kita boleh menyumbang kepada aspirasi makro. Notubungan zosido do RTM id babazan ponutuban nokomoi id Kota Kinabalu. Namot diho nokosivat nogi i Rektor UNIDA Profesor Doktor Novesa Jamarun pinopobuzu ponongkotohuadan om kounsikaan kumaa UiTM Sabah tu nakahantoi pinapazo babazan i popogompit duvo pomogunan. Tidak mudah untuk melakukan sebuah usaha besar ini antara dua negara yang tentu saja kadang-kadang aturan di antara dua universiti berbeda. Tetapi hari ini kita bisa melaksanakan. Tentu saja apa yang didapatkan oleh para mahasiswi mahasiswa kami dari UNIDA yang sudah, saya yakin dia akan bisa transfer of knowledge di Universitas Dharma Andalas nanti. Id babazan diho nga pinopokito nogi penandaan tuntu Memorandum Pilotian MOU id piahatan di Profesor Madya Doktor Rosita Uji om Profesor Doktor Novesa sinasi di ponikon songovian babazan bengkel koponginopuan Doktor Hilmi Matahir om Dekan Fakultas Ekonomi om Bisnis UNIDA Doktor Lucy Carroll. Nokoposuat kinoinsibon gontob Indeks Kaasaan Tavagat id Uvang Tawau id tikid timpu. Vokon suvai diho asil hang tosikap do upisol om pupulis i kogompit managkom kaasaan tavagat om dadah id uvang nokomoi. Ingkaa no tumanud di mohoingon pulis Uvang Tawau, SCP Jasmine Husin, i notubungan do magaganu abal di kapas babazan pamagatangan hongkod upis Uvang IPD Tawau. Daripada sudut jenayah, pada tahun 2023, jenayah indeks dicatatkan di daerah Tawau ini adalah sebanyak 795 kes. Dan kalau kita lihat daripada tahun-tahun sebelumnya, purata jenayah indeks di daerah Tawau ini adalah mencapai 1,000 kes. Kokomoi kaasaan tavagat narkotik pinopoiho i SCP Jasmine nakahantoi o koupisan ponoizukan kaasaan tavagat pinapapanau 1,421 pamagakaman, popogompit 1,384 kes kogompit dadah di toun nakatahib. Mantad ginumu diho 24 kes popogompit 98 pamagakaman id sibo Seksyen 39B Akta Dadah Kohigaganan 1952. Minogovit iho doid pinomogomuvan 50.6 kilogram dadah kavo syabu om 4.4 kilogram ganja. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti, sumusu tahapas diti abal dongosuvab Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Izou Jason Bantoi, kopivosian.